Falam kan tung ding salnak ning ah hin sumpai maw a thupi sawn, vanzam kahnak a thupi sawn timi kha, nangmah in na hmuh dan ah iangmi si kan ṭul sawn, a thupi sawn. Number 2 nak ah, khuapi hi a lak lam maw a har sawn, a tun ding salnak a har sawn timi kha in hlawm thei pei maw? Aw, si pakhatnak i in sutmi kha Falam hi MJ in te kan lak suak ti kha cu mipi pawl i kan hmuhmi si i, MJ lai ah ziang ruangah va nasa tukin vanzam a ra. A bik tak cun vanzam kahnak kan nei lo ruangah khan in zawm tai si ko. Hi pawl hi iang hman nei lo ruangah Y-12 khal nuam tete in si an zam. Y-8 an ti cun E-20 an ti cumi pawl khal. Nuam khi niam te caan um, a sang caan um. Voikhat hrawng ralkap pawl nih an vun kap i, a kiangkap hrawng kap theimi hriamhrei in maw? Amah cu va ngah lo nain kap ti hrawng an vun theih le a thaisun tipsun hrawng cu sang takpi in a zam i, cuvek dinhmun khi a si tikah vanzam kapnak hi cu kan ṭul, kan ṭul. Cu ziangahtile cu kan mipi pawl an um tik khalah himi hi tu nasa tak in cun a vanzam lam hi a lungchung hrih lo tikah, cumi vanzam kahnak pawl kan tlang le mual ah hmun hnih hmun thum hrawng ah maw, khi a rak so theinak hrawng ah kan vun ret i kan vun kap si pei cu kan kap thlak e, kap thlak lo e ti hna hman in kan vun kapnak kan vun nei, kan vun kap si khan cun tu vekin a ra ding hi cu ka zum lo. Ziangahtile tu i do awknak dang, khi na KIA lam i an do awkmi khuapi pawl ah siseh, cun AA lam i an do awkmi pawl khal ah siseh, vanzam hi an feh maw ti le cu an feh ko, ṭaih lei in an feh ko, sang pipi in maw? Sinain kanmah tluk in Y-8 le Y-12 le E-20 hi an zam ngam ding ka zum lo. A bik cu jet fighter nih in kap tikah, amah a target hi pakhatkhat i sim ṭul. Pakhatkhat i target i sim ṭul tikah Y-8, E-20 pawl nih an rak zingzoi hmaisa. An rak zingzoi hmaisa i, hitawk cu a si ko ding, hitawk cu cumi pawl an um ko ding, hitawk cu minung kan hmu, cu tiin anmah ihsin khatin jet fighter pawl kha target pekmi an si tiin ka ruat. A si khal a si ko. Cumi a si tikah khami kin ṭhauh li yin pawl kha nuam teten jet fighter tlukin a rang lo tikah khami pawl kha rak, iang lo tiin rak chingchauh thei sehla cu jet fighter tla kha target kha thei lo pin khan a um ding i, a ra khal hi a dem deuh ko lo ding maw timi hi ka zum. Ruangah himi kan chingchauh theinak hi cu kan mipi pawl hmailam ah an rak lut ding khal a si le cu kan ṭul. Atu fang hrang lawng ah si lo in maw? Kan mipi pawl hi hnangam tein hitawk i kan duh thusam bangin Falam khuapi ah ret in an um tik hrang khalah kan ṭul timi kha vanzam lam thawn cun pehpar awk sehla ti. Cule khuapi pakhat hi a lak maw, a kilkhawi a har ti si le cu, tu hi kan hmuh cio vek hi si ko. Kanmah hitawk i Laitlang ah kanmah Falampi lawng kha ralkap nih nasa takin in do dingin, lak tum dingin tuṭum ah minung a thawng te ka ti pei cu ti, sitcawng pahnih in an rat tikah a har nasa ol lo. Falampi kan kilkhawi dingah siseh, cun khuapi dang khal siseh, kan lak tik hnakin a kilkhawi hi nasa tein a har ko ding. Mah belte pakhat i, si i ti rallam i a danglam theimi lala cu ṭuanpi pawl tu alliance tivek pawl tla tu kan nei cio hnai tikah kanmah CNO khal in ṭha takin maw, cumi pawl in nasa takin khuapi anmah le khuapi pi cio kha hmun tampi in an vun lak a si ahcun a kilkhawi kha a dem deuh ding. Cumi tikah a bang awk thei lo kan ti, hmuh dan cu ti. Atu fang i kan dinhmun ahcun kan kilkhawi hi kan ralkap pawl hi an har awk nasa ko. A sum le pai zong in khal siseh tampi a ṭul, cun cerek khal tampi a ṭul, cun nunnak khal tu kan theih zo vekin kan liam rero bet. Khuapi kan lah lai tla nunnak kan liam, tu kan kilkhawi lai tla nunnak kan liam. Mah belte si i a mi tu i ka sim vekin khuapi dang pawl tla ti hmun khat tein a thlah in maw lak cio ve hai in rak tum hai siseh le cu a dem deuh nasa ding i, cun alliance thawn kham dan tla kha tampi a um ding tikah a tizia deuh ding ti kha ka hmuh dan si. Falam khuasung cu mi kha tin tlan ṭheh zo si i, ziang a bang khuate lam ummi pawl hi te hi ziang kan bang, tu ah hin annih lam te khuate lam ah hin an khi an umdan khi a remcang zo maw? Ziang vek dinhmun an si, cu ṭheh le FRC dinhmun in te khuate lam ah hin bomnak hi ziang vek pawl si nan pe thei i, ziang mi pawl si bomnak an ṭul, tu bai tla kha harsa deuh tin maw, bomnak nan pekmi tla kha FRC page ah kan hmuhmi um, cumi pawl thu thawn pehpar in a si ko. Cumi tikah khin khuate lam ummi pawl i si le vai, ei le in an ṭulmi pawl te ziang tluk in si FRC in ṭuanvo nan lak timi pawl kha le, ziang ka ti ning, hmailam khalah te ziang tin si himi khuate lam ummi pawl hrangah an ciammai pawl te nan hruai kai awk thei dan ning pawl kha nangmah nih remti dan deuh in kha in run hlawm ding in kan run lo sawm hrih aw. Aw le, lungawi. Si, tu fang i khuate lam i kan dinhmun ti tikah cun kan mipi pawl ka ti pei cu tu ahcun kan thei ko i, tui SSPC pawl i an fehnak ka ti pei cu, cun an feh lai ding i zumnak a kiangkap an lamzin i ummi pawl kha cu an kian deuh thluh ah khan a cang i ti. Hrekkhat cu khi na lam ral lehlam ah a feh tla an um i, hrekkhat cu an lo ti vek maw? Cun hrekkhat cu hramlak ah buk sak tla an um i, cule a hrekkhat kha cu khua kiangkap nai ihsin uar an um zet, an khualal pawl ti vek maw? Kha vek pawl kha cu a nai bik ihsin khua zoh thlingthlatu ding ah khan an tanmi tete tla an um i, cumi ah a bik takin cun kanmah FRC in kan bawm ti kha cu, FRC kha cu sum le pai tla kan nei cuang lo i, kan central hmanh kha tui mipi pawl i pek cop kha si tikah, bulpak te ti vekin khan tu thimnak ah hitawk i ram sung ka ti pei cu ti, kan theihmi pawl i Kawl pawl deuh ka ti pei cu, a dang kha cu kanmah mi le sa kha cu one budget deuh in kan feh tikah khalam ah rak ti ko ti vekin khan one budget kha a felfai thei deuhnak dingah khatin kan ti tikah, tunaite kha cu humanitarian department i ka CNO i central pi kaihhruainak ihsin khan rualpi, kanmah Laimi si lomi hnen ihsin khan direct in nan harsa tuk, himi pawl hi bawm kan duh e, in bawm sak uhla, an harsa tengteng an um i, cumi kha sumpai malte in rak kuat i, cumi lak ah khan an khualal ti vek le an khuapi a ummi pawl kan sut tikah, anih cu an nei nawn lo rori si ko timi deuh pawl kha, hramlak i a ummi ralkian pawl kha siseh, cun a bur a bur i ummi ralkian deuh pawl kha, tu bur khat ah thimnak ah ting 10 hei ti vek tete maw va pek in, hmeh te va pek in, cun an ṭulsammi dal te maw va pek in khan kan va bawm hai. Cu bawm cu an ṭul zet, tu sun khal hi minung lam i kan rak program dan cun humanitarian i secretary siseh, cun hitawk i ES pawl le hrekkhat pawl kha khua pakhat hramlak i ummi minung 54 an um i maw, hramlak ah tiva kap te an um i, cumi pawl khal kha va bawm ding i feh ding in tumtahmi a si. Asinain humanitarian central lam in khan ziang khal le ICA lam in tla siseh, bawmnak kha a rak tlak ding a bang i fangte maw, cumi ah ziang khal le kan va bawm i kan feh suksonak a heu thotho ding ruangah himi ICA lam i bawmnak hi hngak phah in cumi lawlaw ah kan feh pei cu an ti ruangah tu sun khal hi hmun khat feh loin a khat in kan cancel ka ti pei cu. Cutin hrekkhat cun kan khua pakhat an va pan, an khuamin cu kan sim lo ding, ziahte tu lai kha cu air strike kha khi yang ṭih hmang i khua a khuapi pawl nih tla uar an um zet. An khua i rak thlengmi kha khi rak hmuaknak ka ti ding maw, yang ka sim thiam lo. Caw ti vek, sorry, caw ka ti, vok ti vek an rak thah i rawl ei khawmnak ti vek ta an rak tuahsak. A lung harsat lai, harsat tlang maw. A kha vekin khua tampi a tam sawn hi si ko. An khua i an rak thlengmi cu anmah hman tu vek ah harsat lai ah an khua i an rak thleng le minung 40, 50 an thleng a si le cu khati ten khan an khuapi pawl thawn khan rawl ei khawmnak te thawn khan caan rak hmangmi khua pawl kha kan hmuh tikah an Malten cumi si le cun tu hrawng i khimi nan post mi kan hmu rero mi sia zuk te vek pawl le buhfang, khi pe le hmakphek tiang le puan tivek pawl tla kha, khami pawl kha khuapi lam mipi pawl i khatin an rak lo hrul ciamco mi si tinak si pei cu ti. Si, a bik takin fang kha khuahnih kawmawk in khan an rak ṭui ti tam zet kha ti. Cun tui i tawk lam i fundraising lam in siseh, cun FS lam le DS lam i khatin ṭuantlangnak in khan hmun dang ah puan tivek tla kha ti an dil i kan ralkap pawl sin ding kha. Cun an rak pek. Cumi te malte pakhat te ka sim ding cu kan ralkap pawl hi ziangah puan tu le tu nan ṭul ti hin an sim men thei. A rak ol lo, um hmun hnget lo hi cu maw? Atu i hmun khat te a bizu i ṭha te ret le si lo, thingkuang i ṭha te ret le si lo. Tu ral an va do, thlakhat an va rei, an rak ret sungah bizu le an nei lo, bek ṭhi ṭha le an nei lo, an itnak kiang hrawngah plastic hrawng in maw an ret. Cumi a si tikah khin a vaivuan duh zet cun raldonak a tla tak kholh lo cu hnga lo cu ti. Ta an kholh i cumi tikah an vun pho i thli hrang i bawngbi te tivek tla zam thu tivek maw? Cuvek tla khi a rak um. Cun an hnipuan pawl tla tu kan ti vekin khan an rak um sungah a iang sungah thli ni maw a rak iang lo i cutikah an rak thleng sal tikah cun a ummi nih le kha himi cu a sia tivek in an rak ruat i khi a rak hramlak tivek an kiangkap tivek a balnak tivek kha rak thleng zo tikah kha tivek tla kha rak um. Curuangah hi vek puan pawl hi a hrekkhat khan mangbang zet ding a puan tu le tu nan lei si iang an tu ti vek kha a um thei ruangah khami te kha tu kha a remcang ruangah khami ka vun sim i khatin khua pawl kawm awk in an hlumi si ko, fang pawl kha cu maw. Cucu si tu i khua hi a tam khua 15 hrawng kiangkap hi cu ti tu ah khua sungah um lo pit tawp rori an si ko i cumi minung pakhat hmanh um lo mi maw? Cumi pawl khi hrekkhat cu tui ka si ve ral lam an tlan, cun khi ral lehlam ah ti pei cu, cu hrekkhat cu Lairawn lam ah an tlan, cu hrekkhat cu hitawk kiangkap khua an tlan i cutin khan an darh thluh i a um sun. Kan i hitawk i humanitarian i tu i a fehpi mi cu, cun FRC khal in a fehpi mi cu ral dang i ral lehlam i a tlan mi pawl kha cu kan bawm thei lo. Khuapi dang i a pan mi kha cu kan bawm thei lo. Falam khua kiangkap i a ummi te lawng kha, cumi hman cu kan ti a harsa taktak deuh kha, hril ihsin cumi kan pek, kan bawmmi kha si, tufang te ahcun.